Вак мәшәкать ығы-зығы тамам. Бар эшеңдең сыктым осына. Шуңа күрә бүген таңдан алып күкрәгемдән коштар осырам. Аклык, хаклык өсөн көрәшселәр, тәү бүләгем һеҙгә карагыз. Канаттарын ғорур кага-кага күтәрелде күккә карагыш. Юлдагылар, һеҙгә ебәрәмен ел дәвылдар үтер торнаны. Сирлеләрем, кәкүк ысрам һеҙгә оҙаҡ-оҙаҡ саҡыра торғанны. Сығып осто ярһыу бер һандуғас, ғашиҡтарым һеҙҙең өлөшкә. Көткәндәргә аҡ күгәрсен килер, яңы өмөт өҫтәп өмөткә. Хыялыйҙар, сая һәм йыуаштар, һәммәгеҙгә тейер ҡошом бар. Ғәмһеҙҙәргә генә һис нәмә юҡ. Әйҙә, улар ҡошһоҙ торһоннар. Ығы-зығы ваҡ мәшәҡәт тамам. Бар эшемдең сыҡтым осона. Шуға күрә һәр көн таңдан алып күкрәгемдән ҡоштар осорам.